والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di rumahnya, tempat yang penuh dengan keberkahan dan dengan waktu yang penuh keberkahan. Salawat serta salam tak lupa kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena berkat daripada beliau yang kita dapat yang membawa kita daripada tempat yang gelap gulita menjadi ke dalam tempat yang terang benderang. Alhamdulillah, telah berkumpul di hadapan kita, telah bergabung dengan kita bersama, telah hadir di hadapan kita guru kita, buya kita, Profesor Dr. Al-Habib Alawi bin Hamid bin Syabuddin. Beliau berasal dari kota Tarim, Hadramaut, dari negara Yaman. Sedikit biografi tentang beliau. Beliau lahir di kota Tarim di Hadramaut di negara Yaman. Beliau besar di kota Tarim, belajar dengan ulama-ulama Tarim, kemudian beliau melanjutkan pendidikan universitas S1 berada di Universitas Seoul, kemudian S2 dan S3-nya berada di Jordania. Alhamdulillah, sampai sekarang pun beliau sudah menulis kurang lebih 53 kitab yang sudah tersebar di seluruh dunia dan sudah diterjemahkan ke beberapa bahasa, di antaranya bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Rusia, dan bahasa-bahasa lainnya. Beliau juga mudir atau pimpinan dan juga terjemahkan ke dalam bahasa Urdu. Kemudian beliau juga merupakan mudir atau pimpinan Pondok Pesantren Darul Hadis yang ada di Tarim. Alhamdulillah, Pondok Pesantren Darul Hadis sekarang santrinya kurang lebih sudah 70 orang, dan juga ada beberapa santri yang berasal daripada kota Samarinda dan juga ada santriwati yang berasal dari kota Samarinda. Pondok Pesantren Darul Hadis ini pondok pesantren yang berkhusus atau lebih mendalami ke dalam ilmu-ilmu hadis dan juga mempelajari ilmu-ilmu syariat lainnya. Ilmu hadis ini dipelajari bagaimana kita mengetahui apa itu hadis sahih, hadis dhaif, hadis hasan, hadis maudhu, dan lain sebagainya. Dan alhamdulillah, sekarang beliau sedang membuka pendaftaran selebar-lebarnya. Mungkin dari antum semua, dari hadirin sekalian, ada yang ingin memasukkan anaknya ke Pondok Pesantren Darul Hadis, mungkin bisa menghubungi ulun pribadi. Mungkin bisa dicatat nomor saya di 0821 1348 7045. Saya ulangi, 0821 1348 7045. Sekali lagi, 0821 1348 7045. Persyaratannya apa? Persyaratannya cuma satu, punya keinginan mau belajar. Terus bahasa Arabnya gimana? Bagi santri yang belum lancar bahasa Arabnya atau bahasa Arabnya masih lemah, ada program 1 tahun tambahan di Pondok Pesantren Darul Hadis. Jadi apabila sudah ada kesiapan, sudah ada keinginan untuk belajar, insya Allah bisa langsung berangkat. Dan mungkin kalau memang ada sudah kecukupan dalam pembayaran dan sebagainya, bisa langsung berangkat bersama beliau nanti tanggal 17 Februari. Ketika beliau kembali, sama-sama beliau langsung kembali. Itu saya dapat saya sampaikan. Kita dengarkan sama-sama daripada tausiah beliau. Mudah-mudahan kehadiran beliau di sini membawa keberkahan untuk kita semua. Amin. Yang beliau sampaikan menjadi kemanfaatan untuk kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ala hadha al-ijtima' al-mubarak al-tayyib. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan keberkahan dalam perkumpulan ini. Wa kam huwa jamilun an na'mala wa nahnu nadhkurullah. Dan berapa banyak dari kita yang sudah berkumpul di sini dan telah memberikan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lianna al-insan tamdi alayhi sa'atun kathiratun fi 'amalihi. Karena kebanyakan manusia banyak yang telah membuang-buang waktunya. فثمان ساعات أو 9 ساعات لا يذكر فيها اسم الله هذا كثير. Kebanyakan manusia banyak yang sudah lewat 8 jam, 9 jam belum pernah menyebut nama Allah sama sekali. والعمل مع الذكر يكون فيه بركة.
Dan apabila dan perbuatan yang diberbarengi dengan zikir, maka akan terdapat keberkahan di dalamnya. والعمل مع الذكر يكون فيه سعادة. Dan satu amal yang dibarengi dengan zikir, maka di dalamnya akan muncul kebahagiaan. والعمل مع الذكر يكون فيه إخلاص. Dan amal yang diberbarengi dengan zikir, maka akan muncul di dalamnya keikhlasan. والعمل مع الذكر ليس فيه تعب. Dan satu amal yang berbarengi dengan zikir, maka tidak akan ada lelah di dalam perbuatan tersebut. كان الصحابة يحرثون الأرض وهم يقولون الله أكبر الله أكبر سبحان الله لا إله إلا الله. Adapun para sahabat terdahulu, ketika mereka bekerja, sedang menambang, sedang menghancurkan tanah, mereka sambil berzikir kepada Allah SWT, Allahu Akbar, Subhanallah, dan lain sebagainya, la ilaha illallah, maka tidak ada rasa lelah di antara mereka. عندنا في حضرموت إذا جاء موسم حصاد التمر تعب كبير أن يكون الرجل في أعلى النخلة مع الصيف الشديد لو لم يذكر الله سيتعب كثيرا. Adapun suatu saat di Hadramaut itu akan ada musim kurma, sehingga orang-orang para petani, para perkebun di sana itu bekerja untuk memanen kurma tadi. Mereka menggunakan pisau, menggunakan pedang untuk manjat ke atas pohon kurma lalu memotong kurma-kurma tersebut. Apabila mereka tidak menyebutkan nama-nama Allah, tidak berzikir kepada Allah, maka mereka akan merasakan lelah yang begitu luar biasa. سيكون فوق النخلة بدرجة حرارة 50. Karena kenapa bisa lelah sekali? Karena rasa yang dirasakan oleh para pekerja sana, apabila manjat ke atas pohon kurma sana, akan merasakan panas sampai 50 derajat saking musim panasnya di sana. يتصبب عرقا Akan menyebabkan banyaknya keringat bercucuran. وأمامه نخل كثير يريد مثل العمل هذا. Dan di hadapan mereka ada banyak sekali pohon kurma. لكنه إذا ذكر الله نسي ذلك التعب. Tapi ketika mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hilanglah rasa penat dari mereka. أنتم تعملون وموجود المروحة والمكيف. Kita semua di sini bekerja, di hadapan kita ada kipas angin, ada hawa yang dingin dan lain sebagainya. لكن لابد من ذكر الله أيضا. Dan tetapi juga harus dibarengi dengan berzikir kepada Allah. أي مدير لمؤسسة فيها عمل طيب إذا ذكر العمال ذكر اسم الله تعالى كان عليه الأمان. Dan seyogianya bagi setiap pimpinan dari segala macam grup untuk selalu mengingatkan kepada karyawannya untuk selalu mengingat nama Allah. Karena apabila mengingat nama Allah, maka semua karyawan akan diberikan keamanan oleh Allah Subhanahu wa taala. لأن عمله سيكون متقنا. Karena amal mereka, karena pekerjaan mereka nantinya akan menjadi keamanan bagi mereka juga. لأن الموظف الذي يذكر الله لا يخاف من المدير فقط. Karena para pekerja yang selalu berzikir dan ingat kepada Allah, mereka bekerja bukan karena takut terhadap atasannya, بل يخاف من الله تبارك وتعالى. tetapi mereka takut kepada Allah Subhanahu wa taala. فسيكون أمينا. Maka mereka akan merasakan keamanan منضبطا. dan mereka akan merasakan yakin. عملا يعني أفضل ما يكون مع من يذكر اسم الله تبارك Dan وتعالى. sebaik-baik daripada pekerjaan atau perbuatan ialah pekerjaan atau perbuatan yang dibarengi dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. ثم سيفتح الله باب البيع والشراء والرزق. Maka setelah menyebut nama Allah, maka Allah pasti akan membukakan seluas-luasnya pintu jual beli dan keuntungan. لهذا أخبر الرسول أن التاجر الصدوق مع الشهداء يوم القيامة. Maka Rasulullah SAW bersabda, seorang pedagang yang jujur nanti akan dibangkitkan bersama para syuhada di hari kiamat. هذه قارورة ماء. Ini adalah botol air minum. موجود ماء كثير مثل هذا. Banyak air yang sama seperti yang ada di dalam sini. لكن هذا المصنع إن كان الموظفون أهل أمانة ودين وذكر لله سيكون أجود المياه. Maka apabila produsen atau pabrik yang mengeluarkan ini adalah pabrik yang selalu menyebut nama Allah, yang selalu ingat kepada Allah, maka air yang dihasilkan pun akan menjadi air yang penuh keberkahan. لأنه سيخرج بأيدي معجونة بذكر الله. Karena air tersebut akan hadir, akan terjadi daripada tangan-tangan orang yang selalu mengingat kepada Allah. تخيل لو أن الذي يضع لنا هذا الماء يضعه في هذه العلبة وهو ينظر إلى الحرام. Bayangkan apabila misalnya air ini dimasukkan di dalamnya satu zat-zat yang tidak baik, atau para pekerjanya melihat sesuatu yang haram, أو وهو يشرب الخمر.
atau para pekerjanya seorang yang minum khamar, كيف سيكون هذا الماء؟ maka apa hasil daripada air tersebut? لا خير فيه أبدا، Maka tidak akan ada kebaikan dari لا air بركة tersebut. فيه أبدا. Tidak akan ada keberkahan. لكن كيف إذا وضع الرجل هذه العلبة بسم الله بسم الله بسم الله الحمد لله يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Maka bagaimana permisalannya seandai kata dalam pabrik tersebut ketika mereka menyebutkan bismillah, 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 ketika menuangkan air diberi bacakan salat, bagaimana hasilnya? هذا نسميه ماء معجون بذكر الله. Maka air yang dituangkan tadi, air yang jadi hasil produksi tadi akan menjadi air yang terjaga oleh zikir-zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. أحمد بن حنبل إمام أهل السنة والجماعة عندما حضره الموت كان تلاميذه يقولون لا إله إلا الله لا إله إلا الله وهو لسانه خلاص ممسوك لا يتكلم. Adapun Imam Ahmad bin Hanbal, imamnya para ahli sunnah wal jamaah, ketika telah sampai sakratul maut di hadapannya, maka muridnya mengucapkan di hadapannya kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi Imam Ahmad bin Hanbal hanya diam. ثم تكلم بقوله لا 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 لا. Kemudian dia berkata tidak. خاف الطلاب عليه هذا رجل يموت على غير لا إله إلا الله أمر خطير. Maka para muridnya merasa takut, apakah nanti guru mereka akan mati dalam keadaan kafir. لكن الإمام أحمد بن حنبل قال لتلاميذه أنا جاءني الشيطان فقال لي يا أحمد تريد ماء صافيا تشرب منه؟ Maka setelah muncul kekhawatiran di hadapan murid-muridnya, Imam Ahmad bin Hanbal dalam sakratul mautnya mengatakan, wahai murid-muridku, janganlah kalian panik, karena yang aku katakan tidak tadi ialah karena telah datang syaitan di hadapanku dan menawarkan kepadaku air supaya aku keluar daripada agama Islam. Maka aku mengatakan tidak. وكنت أقول له لا أريد لا أريد لا أريد. Maka aku mengatakan kepada syaitan tadi, aku tidak mau terhadap air tadi. قالوا له نحن خفنا وأنت تقول لا ماذا تقصد؟ Maka kata murid-muridnya, sungguhnya kami merasa khawatir dengan keadaanmu, karena engkau mengatakan tidak wahai imam. قال لهم لقد امتزج لحمي ودمي بذكر الله وبالقرآن وبلا إله إلا الله لا تخافوا علي أبدا. Maka kata Imam Ahmad bin Hanbal, janganlah kalian merasa takut, janganlah kalian khawatir kepadaku, karena sesungguhnya dagingku, darahku, uratku semua telah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. هكذا ينبغي للمسلم أن يكون ذاكرا لله في كل أحواله. Seperti itulah seharusnya keadaan seorang muslim, agar seluruh anggota tubuhnya selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. قالت عائشة زوجة الرسول كان الرسول يذكر الله في كل أحواله. Adapun Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bercerita bahwasanya Rasulullah SAW itu selalu menyebutkan nama Allah di setiap kegiatannya. يذكر الله وهو يمشي، يذكر الله وهو يقوم، يذكر الله عند النوم، يذكر الله عند الشراب، يذكر الله عند العمل في كل أحواله. Berzikir kepada Allah, maka Rasul itu berzikir kepada Allah setiap ia baru bangun, setiap ingin tidur, setiap berjalan, setiap makan, setiap minum, dan setiap kegiatan-kegiatan lainnya. لأن الله يقول ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah bahwasanya dengan berzikir kepada Allah itu menenangkan hati. ولأن الله يقول ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا، أي من يغفل عن ذكر الله يكون صاحبه الشيطان فيعصي ويسرق ويغش في العمل. Dan siapa yang meninggalkan daripada zikir itu, maka dia akan disesatkan oleh setan. Setan akan masuk ke dalam kegiatan-kegiatannya sehingga menjadikan dia orang yang mencuri, menjadikan dia orang yang berdusta, dan menjadikan dia orang berbuat kemaksiatan. الغفلة عن ذكر الله مصيبة. Lalai dalam berzikir kepada Allah SWT merupakan satu musibah. الغفلة عن ذكر الله تجعل الرجل يغش. Orang yang lalai terhadap zikirnya akan menjadikan orang tersebut orang yang lalai terhadap kegiatan amalnya. تجعله يسرق. Akan menjadikan seorang itu apabila dia lalai terhadap zikirnya akan menjadikan orang itu mencuri. تجعله يعمل المعصية. Akan menjadikan orang itu mengerjakan kemaksiatan. لكن إذا كنت ملازما لذكر الله لا تخاف أبدا. Tapi apabila kita sudah melazimkan atau sudah membiasakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka janganlah takut daripada perbuatan-perbuatan maksiat. لهذا إذا أردنا أن نزوج بناتنا نقول
Maka apabila punya adat mereka apabila ingin menikahkan anak-anak perempuan mereka, نقول له أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريع بإحسان. maka kata ucapan dalam akad tersebut, aku nikahkan kamu sebagaimana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana perintahnya ialah mengerjakan sesuatu yang ma'ruf dan menjauhi perbuatan yang munkar. معنى هذا يا رجل أنا أعطيك أختي أو بنتي إن أعجبتك كانت أمانة عندك، وإن لم تعجبك ردها علي مصانة، لا تؤذيها، لا تضربها، لا تجعل بها أي ضرر. Maksud daripada kalimat akad tadi ialah seakan-akan mengatakan, wahai laki-laki, apabila engkau ingin menikahi anakku, ingin menikahi saudara perempuanku, maka jagalah dia. Ia merupakan satu amanah. Apabila ia memuaskan atasmu, maka peliharalah dia. Tetapi apabila dia tidak memuaskanmu, maka kembalikan ia kepadaku. Jangan engkau sakiti, jangan engkau pukul, jangan engkau caci maki. Dan seyogyanya juga bagi kita semua untuk mengerjakan satu perbuatan dengan amanah. أنتم تعرفون اليوم العلامات التجارية في العالم. Kita semua mengetahui tanda-tanda daripada perdagangan yang ada di dunia ini. توجد علامات تجارية لبضاعات ألمانية وبريطانية. Kita tahu bagaimana program perdagangan yang ada di Jerman, yang ada di Eropa dan sebagainya. سعرها مرتفع جدا. Kita lihat perdagangan mereka, program mereka itu, perdagangan mereka itu selalu naik harganya. لكن الناس تريد أن تشتري هذه البضاعة. Tetapi anehnya, walaupun harga itu naik, orang-orang tetap banyak yang beli pada mereka. لماذا؟ Kenapa bisa begitu? لأنهم يثقون أن هذا عمل متقن ومضبوط. Karena orang-orang yakin produksi daripada mereka itu ada produksi yang bagus, produksi yang terbaik. لكن بعض المسلمين أعمالهم ليس منضبط. Dan orang-orang muslim kebanyakan buruknya ialah banyak yang curang dalam perdagangannya. هذا عيب على المسلمين. Maka ini merupakan aib bagi orang-orang muslim. المسلم هو من يتقن أحسن من الكافر. Seharusnya seorang muslim adalah seorang yang jauh lebih amanah daripada orang-orang kafir. المسلم الذي يغش ليس مسلما صحيحا. Orang-orang muslim yang curang dalam perdagangannya, mereka bukanlah muslim yang sejati. المسلم الذي يسرق المال ليس مسلما صحيحا. Seorang muslim yang mencuri dalam perdagangannya, maka dia bukanlah muslim yang sejati. المسلم الذي يوقع على العقد عمل من الثامنة إلى الواحدة ثم يأتي في التاسعة أو يخرج قبل الواحدة هذا ليس مسلما صحيحا. Orang muslim yang membuat satu program, membuat perjanjian di belakang daripada atasannya, maka dia bukanlah seorang muslim yang sejati. لهذا شركة تعمل تحضير للموظف بالبصمة. Maka begitulah kenapa satu perusahaan itu biasa membuat kehadiran untuk ceklekan kehadiran itu. لماذا هذا؟ Kenapa seperti itu? لأن بعض الموظف ليس أمينا. Kenapa dibuatkan absensi itu? Karena sebagian daripada pekerja banyak يريد راتب كاملا وهو لم يعمل كاملا. kebanyakan pekerja mau gajinya sempurna, padahal gawiannya kada dokter lagi. المفترض أن يعمل 6 ساعات لكنه عمل 4 ساعات. Harusnya hadir bekerja 6 jam, tapi yang bekerja 4 jam aja. هو لا يستحق 100,000 روبية في هذا اليوم، فقط 60,000 روبية. لابد أن يأخذ المال بالساعات التي عمل بها. Seharusnya apabila bekerja seperti itu aja, seharusnya bagi seorang yang bekerja tadi hanya mengambil daripada apa yang dia kerjakan tadi, nggak boleh sepenuhnya. أليس هذا حقيقة؟ Betul kata itu. هذه مصيبة. Ini musibah, kata beliau. لابد إذن من مراقبة النفس. Maka itu semua harus dibarengi dengan ketakutan yang ada di dalam diri. نحن نصنع مع دار الحديث رجلا أمينا. Kami di dalam Ma'had Darul Hadis, kata beliau, kami membuat lulusan-lulusan yang amanah. نعمل بنتا صالحة. Kita mencetak daripada perempuan-perempuan yang salehah. معهدنا يقوم على العلم مع الأخلاق. Pondok pesantren kami berdiri di atas orang-orang yang berilmu dan berakhlak. معهدنا يعمل على الذكر مع الصلوات في أوقاتها. Pondok kami berdiri di atas daripada ketertiban dalam sholat dan sholat pada waktunya. معهدنا يعمل على الفكر ماذا يدور في هذا العالم من هي الجماعات الإسلامية. Pondok pesantren kami dibangun di atas daripada rukun, yaitu semua santrinya harus bisa berpikir apa yang akan dia kerjakan di masa depan, apa yang bisa dilakukan untuk mengubah dunia ini. أرسلوا أولادكم وبناتكم ترون كيف يكونون إن شاء الله. Kata beliau, kirim anak-anak pian semua ke pondok berhadis, maka lihatlah di masa depan apa yang akan terjadi bagi mereka. هذا الطالب ستتهون معهد دار الحديث السجاع. فهم؟ Beliau selalu tahu sendiri. لكنه الحمد لله سنة تعلم فيها أشياء كثيرة لا يتعلمها لو ذهب إلى معهد آخر 10 سنوات.
Alhamdulillah ulun belajar 1 tahun di sana, walaupun masanya singkat tapi pelajaran di sana sama setara dengan belajar 10 tahun di Mahat lain. Masya Allah. معهد دار الحديث الطالب يتكلم مع المدير مباشرة. Pondok Darul Hadis, santri-santrinya apabila ada masalah ceritanya langsung kepada pimpinan. بيت مدير المعهد مفتوح لكل الطلاب. Pondok rumah beliau, rumah pimpinannya selalu terbuka 24 jam untuk santri-santrinya. هذه الساعة الطالبات في بيتي ليس في المعهد. Pada saat ini santriwati semuanya masih tinggal di rumah beliau. يدرسن مع بناتي. Beliau santriwati semua itu belajarnya masih sama anak-anak perempuan beliau. جاء موعد عيد ميلاد إحداهن فزوجتي عملت لها عيد الميلاد واحتفلنا جميعا. Ada masanya juga kadang tuh ulang tahun bagi santriwati tadi, maka istri beliau akan merayakannya supaya dia bahagia, supaya dia senang, supaya dia betah. تفرح الطالبة قالت حتى أمي لم تصنع لي مثل ذلك. Saking senangnya si santriwati tadi mengatakan bahkan orang ibu kandung saya belum pernah membuatkan saya seperti ini. أنا أهتم بطلابي وطالباتي كثيرا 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 وأعتبرهم ليسوا طلابي بل أولادي. Beliau sangat peduli terhadap santri-santri beliau seluruhnya, bahkan beliau tidak menganggap santri lagi, tetapi beliau sudah menganggap mereka seperti anak-anak beliau sendiri. أحملهم دائما معي بسيارتي الخاصة. Beliau sering membawa santri beliau itu naik mobil pribadi beliau. نريد أن نصنع مجتمعا مسلما حقيقيا. Beliau ingin membuat santri-santri beliau menjadi seorang muslim yang hakiki. من هو الليبراليون؟ Beliau ingin memberitahu kepada saya siapa itu orang-orang liberali, من هم العلمانيون؟ siapa itu orang-orang Jerman, من هم المبتدعون؟ siapa mereka orang-orang ahli bid'ah. نريد مسلما صحيحا. Maka beliau ingin beliau mengetahui siapa golongan-golongan tersebut. المسلم الصحيح اليوم قليل جدا. Pada saat ini, pada zaman ini mirisnya orang-orang muslim yang sebenarnya sangat sedikit jumlahnya. مسلم في بطاقة مسلم ولكنه كذاب وسارق. Tertulis di dalam kartu namanya dia seorang muslim, padahal sebenarnya dia bukan seorang muslim yang sesungguhnya. لا حول ولا قوة إلا بالله. La haula wala quwwata illa billah. المسلم ليس من يدب قبل فقط. Seorang muslim itu bukan cuma seorang yang tertulis dalam KTP muslim. المسلم من يعيش الله وسط قلبه. Seorang muslim ialah orang yang hidup di atas orang yang hidup membawa nama Allah. يراقب الله حقيقة. Dan beliau mengimani, dan mereka adalah orang yang mengimani Allah di dalam hatinya. وليس له قدوة النووي أو الشافعي أو أحمد بن حنبل. Dan mereka memiliki qudwah Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Nawawi dan lain sebagainya. قدوته رسول الله. Dan tauladan mereka adalah Rasulullah SAW. يعرف السنة النبوية الصحيحة. Para muslim seharusnya mereka mengetahui apa itu sunnah Nabi SAW. لا يخاف من الظالم. Mereka tidak pernah takut terhadap orang-orang zalim. لا يخاف من السارق. Mereka tidak pernah takut terhadap para pencuri. لا يخاف من الحاكم الظالم. Mereka tidak pernah takut terhadap pemimpin-pemimpin yang خوفه zalim. من الله. Ketakutan mereka hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. لا يخاف من المدير. Mereka tidak takut terhadap para pimpinan. يعمل بالعمل الصحيح. Mereka hanya bekerja terhadap amal-amal yang benar. هذا عمله ممتاز. Maka amal tersebut akan menjadi perbuatan yang luar biasa. عمله فيه بركة. Dalam perbuatan mereka akan menjadi keberkahan. عمله فيه سر. فيه سر. Di dalam perbuatan mereka akan terdapat satu rahasia. نسأل الله أن يجعل هذه الشركة من هذه الشركات. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan perusahaan ini perusahaan yang diberkahi. Amin. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل من هؤلاء الموظفين رجالا صادقين مخلصين. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan pekerja yang ada di sini pekerja yang amanah dan jujur. Amin. إذا عملنا بإخلاص ستتضاعف الأرباح إن شاء الله. Apabila kita selalu melakukan sesuatu dengan amanah, maka insya Allah kita akan selalu beruntung. لابد أن نضع المدير المناسب في المكان المناسب. Maka kita juga harus untuk memilih daripada pimpinan yang mana pimpinan itu bisa sesuai daripada tempat dia menjadi memimpin. عثمان بن عفان ما وضع الرجل المناسب في المكان المناسب. Sayyidina Utsman bin Affan pernah tidak menempatkan satu laki-laki pada tempat yang bukan pada semestinya. لأنه عين إخوانه وأقربائه من الظالمين. Karena mohon maaf Sayyidina Utsman bin Affan tidak pernah menempatkan satu laki-laki pada tempat yang bukan pada tempatnya karena beliau tahu bahwasanya laki-laki tersebut akan melakukan perbuatan yang zalim terhadap kerabat-kerabatnya. كان معه أخوه من أمه اسمه الوليد بن عقبة بن معيط. Utsman bin Affan memiliki keluarga bernama Al-Walid bin Uqbah. هذا الوليد بن عقبة كان يصلي بالناس الفجر 4 ركعات.
Adapun Walid bin Uqbah ini sesat orangnya. Beliau memimpin salat menjadi imam salat subuh sebanyak 4 rakaat. Kenapa? لأنه سكران يشرب الخمر. Karena Walid bin Uqbah ini memimpin salat dalam keadaan mabuk. الناس يقولون يا عثمان لا نريد هذا. Bahkan orang-orang sempat protes pada Utsman bin Affan, wahai Utsman, kami tidak mau Walid bin Uqbah menjadi imam. هذا أخي وهو يقول هذا أخي. Tapi Utsman tetap mengotot, ini saudaraku, ini saudaraku. كيف كان النهاية؟ قتله. Padahal di akhirnya ujung-ujungnya Sayyidina Utsman terbunuh olehnya. لا نريد أن يموت منكم أحد. Maka kita tidak mau ada orang-orang yang tidak pada tempatnya berada di antara kita. لا نريد أن يكون بينكم الحسد. Maka kami dan kita juga tidak mau di antara kita ada orang yang saling dengki. إذا كان هذا موظف ممتاز منضبط يعرف يقول هو المدير. Maka apabila kita melihat ada satu pekerja yang mana dia bagus dalam pekerjaannya, maka jangan sungkan-sungkan untuk menjadikan dia seorang pimpinan. ليس لأنه ابن عم المدير أو صاحب المدير. Jangan kita jadikan pimpinan itu cuma gara-gara dia ini keluarganya pimpinan atau dia cuma kerabatnya pimpinan. Jangan seperti itu. تكون الشركة قوية. Maka kita harus membuat daripada satu perusahaan yang kuat. لا بأس إذا كان المدير يريد أن يعطي صاحبه أو قريبه مالا يعطيه لكن ليس بصفة إدارة. Maka tidak masalah apabila seorang pimpinan itu hendak memberikan hadiah atau memberikan harta kepada kerabat-kerabatnya, tapi tidak memberikan tempat jabatan kepemimpinan kepadanya. هل تعلمون أن علي بن أبي طالب عندما كان خليفة للمسلمين جاء إليه أخوه عقيل بن أبي طالب وقال أنا راتب حقي لا يكفي. Pada satu ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib didatangi oleh saudaranya Aqil bin Abi Thalib. Kemudian Aqil bin Abi Thalib ini mengatakan kepada Ali bin Abi Thalib, mengadu, aku memiliki gaji yang tidak cukup. قال له هذا راتبك مثل بقية المسلمين. Maka Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan kepada saudaranya, ketahuilah bahwasanya gajimu ini sama dengan gaji-gaji kebanyakan pekerja yang lainnya. قال ولكنك أنت رئيس الدولة أنت أخوي زدني مالا. Tetapi saudara mengatakan, wahai Sayyidina Ali, engkau saudaraku, engkau ini pimpinan daripada satu negara, maka berilah aku harta yang lebih daripada yang lain. قال هذا مال المسلمين أنا مؤتمن عليه لن أعطيك كرشا واحدا. Maka kata Sayyidina Ali, sesungguhnya harta-harta yang ada ini bukan hartaku tapi harta para muslimin, maka tidak akan aku berikan walaupun satu kresek saja. بعد هذا قال عقيل هذا أنا سأذهب إلى عدوك يا علي سأذهب إلى معاوية سيعطيني المال. Maka kata saudaranya Aqil tadi, wahai Ali, karena engkau tidak mau memberikan kepadaku hartamu, maka aku akan pergi kepada musuhmu, kepada Muawiyah, agar dia memberikan kepadaku harta yang lebih banyak. قال لا يهددني أحد. Maka kata Sayyidina Ali, maka tidak ada yang bisa menghalangiku. اذهب مع شيطان. Maka kata Sayyidina Ali, pergilah engkau kepada para setan di sana. ذهب إلى معاوية. Maka pergilah tadi Aqil tadi kepada Muawiyah. معاوية ظالم. Muawiyah ini orang zalim. يملك المال ظلما. Dia mengurus harta dengan secara zalim. يريد أن يتبعه الناس فقط. Mereka Sayyidina Muawiyah ini membayar orang-orang supaya untuk mengikuti kepadanya. فتح الخزانة وقال يا عقيل خذ ما تريد من المال. Maka Muawiyah tadi membukakan kepada Sayyidina Aqil tadi, wahai Aqil, ambillah daripada harta yang kau inginkan dalam berangkas. أكل. Tadi makan banyak daripada harta Muawiyah. جاء وقت الصلاة. Maka suatu hari datang waktu salat. لم يستطع عقيل أن يسلم مع معاوية. Dan Sayyidina Aqil dan Aqil ini tidak bisa salat bersama Muawiyah. يعرف أن صلاة معاوية ليس مقبولة. Karena dia tahu bahwasanya salat bersama Muawiyah ini tidak akan terkabul salatnya. يذهب يصلي مع علي. Maka setelah itu kembali lagi akhirnya ke Sayyidina Ali. هو يعرف الحق. Karena dia tahu siapa kebenaran sebenarnya. وأنتم تعرفون الحق أيضا. Dan kita semua sebenarnya tahu siapa itu kebenaran. إذا أخذت مالا ليس حقك تشعر بضيق وهم. Maka kita sebenarnya ketika mengambil harta orang lain sebenarnya ada المؤسسات إن شاء الله. maka akan beruntunglah para pemimpin-pemimpin di dalamnya. أظن أن كلامي مفهوما. Dan beliau yakin bahwasanya ini semua dapat dipahami. Bisa dipahami? هل عندكم سؤال؟ Ada yang punya pertanyaan? نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم بارك في هذه الشركة وبارك في هذه المؤسسة وبارك في الإدارة وبارك في الموظفين وبارك في الموظفات واجعلنا وإياهم من الصالحين الصادقين المؤمنين القانتين واجمعنا على مواعيد المحبة على مواعيد الذكر على مواعيد الشكر. اجعل هذه شركة من الشركات الرابحة في الدنيا وفي الآخرة. اجمعنا على مواعيد الخير. اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأقوامنا. بارك في أولادنا بارك في بناتنا. آمين اللهم آمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah itu yang dapat beliau sampaikan. Ulun juga selaku penerjemah minta halal minta redha apabila ada kelebihan atau kekurangan dalam terjemahnya. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.